Келер жылы елімізде өтетін тағы бір ауқымды шара. Экспо көрмесіне Словакия Республикасы да қатысады. Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Ахметжан Есімовпен кездесу кезінде осы елдің ұлттық секциясының комиссары Патриция Жачекова тиісті келісімге қол қойды. Ахметжан Есімов словакиялықтарды көрмеге дайындық жұмыстарымен таныстырды. Ал қонақтар халықаралық көрме Словакияға энергетика саласындағы ноу-хауларын паш етуге мүмкіндік береді дейді.